Yo, my youth! Mi seh mi bag di baddest bitch inna di club last night, yuh know, dawg. Yo, yuh know wah mi a seh? Yuh know when yuh see a waterfall, my youth, and yuh see how it hang off so? Yuh see di top a di waterfall, how it just curve off so? A so di gyal batty stay, my youth. And mi deh inna di next side a di room, and mi look and mi seh, yo, mi thirsty too raw. Mi want da batty deh. So mi walk over to her and mi get her number and mi get her digit and two two. She seh she want come home wid mi. So mi, yo, tek her home, yuh know. And my youth, di gyal tun tun have a nigga a sing new notes, yuh know. A so mi stay last night. Di gyal hair nice, her face nice, she smell sweet. Hey, mi know seh a weave she a wear still, yuh know. But hear wah, di weave look good though. Di gyal just turn up. Mi might haffi wifey da one yah, yuh know. Mi know seh a just one night thing, but yo, hear wah. As God is my witness, mi haffi pursue da gyal deh. Watch. Hey, yuh a go gi mi a ride home later? Hold on, hold on. Hold on, 1 second. One, mi boss, mi a go call. Mek mi call yuh back, my youth. But kiss mi granny. A wah dat? But Jesus wept and Mary crept, mi know seh da bwoy yah nuh waan dead tonight. A wah dat? A nuh yuh mi sleep wid last night? Den a nuh must mi yuh sleep wid last night. How much gyal yuh a sleep wid up inna yah so? But di bwoy bright and feisty. Ah! Ah!